Uno parte sempre, ovviamente senza Sarà l'ultimo giro. Intanto si vanno a schierare i piloti del Pappagallo. Ha avuto la meglio. Cosa grande, che comunque sta passando la sua seconda posizione. Dunque, primo classificato Saccon Samuel. Mi tiro io. Come una volta, come una volta. Come una volta.